Iha instituisaun rua mak to'o ohin loron ezekusaun sei zero. Komisaun C Parlamentu Nasionál nota instituisaun balun to'o agora ezekusaun orsamentu sei zero, no ida-ne'e sei fó impaktu ba ezekusaun em jerál governu nian. Instituisaun rua ne'e maka Instituisaun Nasionál Seguransa Sosiál no Fundu Rezerva Seguransa Sosiál. Sira halo duni ezekusaun, maibé sistema mak la tau iha portál transferénsia. No husu ba Ministériu Finansas atu toma atensaun ba kestaun ne'e. Ministra Finansas, ami nota buat balu, ha'u hanoin aproveita oportunidade ne'e para ko'alia kedas. Ami haree katak ezekusaun ba INSS no FRSS to'o data agora sei zero. Ha'u hanoin katak sira halo sira-nia ezekusaun, maibé sistema mak ita la tau iha portál da transferénsia, tanba ne'e mak ita la haree INSS ou FRSS nia ezekusaun mantein zero. Ami fó hanoin ba ministra, ezekusaun husi instituisaun rua ne'e ne'e sei fó impaktu ba ezekusaun jerál governu nian. Se wainhira ita inklui instituisaun rua ne'e nia taxa de ezekusaun iha ne'ebá, klaru nia impaktu ba ezekusaun ne'e mós bele sa'e. Tanba ita la inklui, entaun ida-ne'e sei fó impaktu. Tinan hira liubá buat sira-ne'e di'ak tiha ona. 2025 ami Komisaun C apresia tanba buat hotu la'o di'ak tiha, maibé to'o agora ita iha fulan Maiu tama Juñu, sasán sira-ne'e fila fila fali ba kotuk. Entaun ami husu ba Ministériu de Finansas atu tau mós atensaun ba ida-ne'e. Antes ne'e, iha proposta OJE tinan 2026, alokasaun konsolidadu ba instituisaun rua ne'e, INSS ho FRSS, hamutuk 170.65398 dólares amerikanu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.